Video içerik üreticisi olarak kullanmanız gereken en iyi 5 ses efekti. 1. Foley. Videonuzda anlık olarak gerçekleşen olaya ait ses efektleri kullanmak. Örneğin yürüyen adamın ayak sesleri veya tavada kızartılan yemek gibi. 2. Ambient yani ambiyans. Ambiyans sesi içeriğinize güzel bir hava katar ve izleyici için daha sürükleyici bir deneyim yaratır. 3. Transition sounds yani geçiş sesleri. Sürekli whoosh ve benzeri ses efektleri kullanmak yerine geçişinize uygun ses efektleri kullanmak için harika bir çözümdür. 4. Impact. Bu tarz ses efektleri izleyicinin videonuza daha fazla odaklanması için yardımcı olur. Ve 5. Whooshes. Bu tarz ses efektleri videonuza dinamik bir his katar. Bunun gibi. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.